Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Di sini kita akan membahas tentang TB paru. Simak dan tanyakan jika ada hal yang ingin mau ditanyakan di kolom komentar nanti ya. Terima kasih. Jadi guys, penyakit tuberkulosis sendiri merupakan disebabkan oleh bakteri yang dinamakan dengan Mycobacterium tuberculosis. Penyakit ini sebenarnya penyakit endemis, artinya di Indonesia sendiri kasusnya masih cukup banyak, sehingga merupakan penyakit yang bisa dikatakan penyakit yang masih familiar di Indonesia. Pada zaman dahulu penyakit ini termasuk penyakit yang cukup ditakutin karena pengobatan yang masih belum terlalu bisa untuk pengobatan tuntas, sehingga pada zaman dulu itu banyak kematian yang disebabkan oleh infeksi tuberkulosis itu sendiri. Nah, bagaimana sih gejala dan tanda tuberkulosis itu sendiri? Penyakit ini adalah penyakit yang pada umumnya menginfeksi paru-paru, sehingga gejala-gejala batuk, sesak, demam, tidak selera makan, batuk darah merupakan gejala-gejala yang sering terjadi pada penderita TB paru. Tetapi TB paru sendiri tidak hanya terjadi di paru-paru, banyak sekali kondisi-kondisi seperti TB tulang atau meningitis TB adalah kondisi-kondisi yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis itu sendiri. Jadi ketika saudara atau rekan saudara memiliki gejala batuk berdarah, berat badan semakin menurun, terus lemas, tidak selera makan, keringat malam, maka ada baiknya saudara untuk memeriksakan yang dinamakan dengan ronsen toraks atau foto dada. Nah, di sini nanti akan terlihat gambaran khas dari TB paru, adanya infiltrat yang cukup khas tentunya, berbeda dengan pneumonia. Jadi gambaran khas TB paru itu sangat khas dan bisa dipelajari dan bisa dilihat oleh orang awam itu sendiri. Kemudian ketika dokter melihat bahwa dari hasil ronsen toraks ada kecurigaan, maka bisa dilakukan untuk pemeriksaan sputum. Nah, pemeriksaan sputum ini pada umumnya dilakukan 3 kali, ya namanya adalah sewaktu pagi sewaktu. Jadi 3 kali pemeriksaan. Nah, di situ nanti ada tingkatan positif 1, positif 2, positif 3 menandakan jumlah atau banyaknya bakteri tuberkulosis di dalam paru-paru. Kemudian ketika selesai dilakukan pemeriksaan itu, maka ketahuanlah bahwa saudara atau rekan saudara memang betul positif menderita penyakit TB paru. Nah, bagaimana cara pengobatannya? Cara pengobatannya cukup panjang, yaitu sekitar 6 bulan, dan kalau ada penyakit diabetes bisa sampai 9 bulan. Nah, penyakit TB sendiri ini ada juga klasifikasinya. Ada TB paru yang sudah resisten obat, ada juga yang sudah multi drug resistant. Nah, hal itu bisa diketahui dari pemeriksaan sputum. Ada pemeriksaan namanya Gene Expert, itu bisa dilakukan untuk melihat apakah pasien atau keluarga pasien sudah resisten terhadap pengobatan yang 6 bulan tadi. Nah, jadi ketika teman-teman atau rekan-rekan saudara menderita penyakit ini, tidak perlu takut lagi karena pengobatannya sudah bisa dikatakan sudah sangat baik, sehingga bisa tuntas pengobatannya, dan penyakit TB sendiri sebenarnya bisa membekas di paru-paru. Artinya bisa suatu saat nanti jika orang tersebut imunnya melemah, maka dia akan kembali ke kondisi TB paru yang aktif. Jadi sehingga sangat
disarankan agar memelihara daya tahan tubuh untuk tidak ngedrop, artinya eh, tidak sakit, tidak melemah imunnya. Nah, kondisi-kondisi TB paru biasanya juga disertai dengan penyakit-penyakit yang paling kita takutkan adalah penyakit HIV, karena HIV dan TB itu saling berteman. Artinya jika satu ada, biasanya ada penyakit yang lain. Artinya jika TB ada, maka wajib atau ada baiknya kita periksakan status HIV-nya. Kemudian jika pasien HIV, ada baiknya untuk kita periksakan juga status TB-nya, karena mereka biasanya teman dekat. Begitu juga dengan pasien-pasien diabetes. Nah, pasien-pasien diabetes atau kencing manis itu pun biasanya bertemanan atau berdekatan dengan penyakit TB, sehingga ada baiknya pada pasien-pasien DF untuk ditanyakan apakah ada batuk atau batuk berdarah atau keringat malam, karena ini penyakit-penyakit yang biasanya saling dekat kerabatnya, seperti itu kira-kira. Jadi sekian informasi penyakit TB paru dari saya. Jika ada hal yang kurang jelas atau hal yang ingin ditanyakan, boleh ditanyakan di kolom komentar. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan komen video ini. Dan jangan lupa untuk melihat video-video selanjutnya. Terima kasih.